anhte hpe mai byin ai mahkrun hku nna galoi mung hkye hkrang la ai lam jaw nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni rai nga ai hpe mi dum let, shakut shaja asak hkrung hkawm sa nga ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, chyeju hpring ai manap hta, Karai Kasang a hkye hkrang la ai gaw jahtum na mahtai ngu ai mungga ga baw hte anhte rau sha jawm n-gun la ga. Tsawra ai nu wa ni, ndai mungga ga baw gaw mahtai nga chyalu rai nga ai, dai gaw Karai Kasang a hkye hkrang la lam gaw anhte a matu jahtum na mahtai rai nga ai. Chyoi pra Chyum laika ting hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe kaning rai jeyang dawdan na ngu ai hta, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe byin mai ai mahkrun hku na kaning rai hkye hkrang la ai lam jaw nga ai ngu hpe tsun nga ai, hkye hkrang la ai lam hpe tsun nga ai Chyum laika buk re. Dai majaw Chyum laika gaw hkye hkrang la ai laika buk rai nga nna, tara jeyang ai laika buk n rai nga ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe shadan shadawng ai, hkye hkrang la ai laika buk rai nga ai. Dai majaw anhte kamsham ai Karai Kasang gaw dawdan jeyang ai Karai Kasang n re ai sha, galoi mung mai byin ai mahkrun tam nna anhte hpe hkye hkrang la nga ai Karai Kasang rai nga ai hpe anhte chye na myit hkawn let kamsham ra nga ga ai. Ndai Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam de hpe anhte Chyum laika na mabyin kru hpe madi madun let jawm n-gun la ga. Mabyin langai gaw Adam hte Ewa a lam re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 hta Adam hte Ewa gaw hkum sha ngu ai namsi hpe sha ngut ai hpang singgu krin rai mat ai. Shaloi shan gaw kaya magap na matu jahkring jahkra sha hkam ai lakung lap hpe i dang pai chywi hpun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Eden sumgaw na shan lahkawng pru wa hkyen ai shaloi, dai lakum lap dang pai hpe la kau ya nna, ngang kang ai sari rawng ai shan hpyi hpun palawng bai jahpun dat ya lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw Karai Kasang a hkye hkrang la lam, Karai Kasang a tsawra myit rai nga, dai bu hpun na mungkan de shan pru hkawm sa wa lam hpe anhte mu mada lu ai. Mabyin lahkawng gaw Kain a mabyin rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 daw kaji 1, 16 hta, Kain gaw kanau Abela hpe i sat kau ai hpe anhte mu mada lu ai. Hprawng mat ai i, sat kau nna shi hprawng mat ai i, asak a matu asak bai sak jaw ra ai tara npu hta, Karai Kasang gaw Kain hpe bai makawp maga la ai hpe mu mada lu ai i, shi hpe kadai mung hpyen bai n galaw na matu i, masha sat ai majaw, shi hpe masha ni bai nhtang sat na matu, Karai Kasang gaw Kain hpe masat shakap dat ya ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 16 laman hta anhte mu mada lu ai. Masha asak sat ai si ari hkrum gring ai rai timung, Karai Kasang gaw hkye hkrang na lam jaw ya ai hpe anhte mu mada lu ai. Mabyin masum gaw Yaku a lam re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28 daw kaji 12 hta i anhte yu ai shaloi, Yaku gaw kahpu Esaw a hpulat aya hpe masu la kau majaw, kahpu hte hpyen tai mat ai. Dum nta gaw n mai nga mat ai shaloi, katsa Laban nga ai mare de shi pru hkawm sa mat ra ai. Shaloi zaibru jang kaw yup ai shaloi, Karai Kasang gaw lamu kasa ni gaw lamu kaw na lakang htan let shana yup tung e yu wa lung wa rai nna, Yaku hpe makawp maga lam hpe mu mada lu ai. Ndai zawn, grai masu magaw re ai kahpu na hpulat aya hpe masu magaw hkrum ai, la ai wa hprawng hkawm sa rai timung, Karai Kasang gaw makawp maga lam jaw ya ai hpe anhte Chyum laika hta mu mada lu ai. Mabyin mali gaw Niniwe mare a lam re. Niniwe mare ting gaw shut-hpyit mara hte Karai Kasang a man hta hpring chyat nga sai. Mungdan ting si ari hkram na gring ai. Rai timung, myit malai bai lu wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw hkye hkrang la lam jaw ya lam hpe Chyum laika hta adan aleng mu mada lu ai. Mabyin manga gaw Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 7 hte daw kaji 11 lapran na mabyin rai nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu hte shawa num rai nga ai. Shawa num shut ai shawa num hpe masha ni nlung hte kabai sat hkyit ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shawa num hpe hkye hkrang la lam jaw ya ai. Shi hpe shi Yesu tsun ai lam gaw, hpang kalang bai hkum kahtap shut sanu, ngu nna tsun ai lam hpe mu mada lu ai. Yesu gaw dawdan jeyang na malai, dai shawa num hpe tsawra myit hte hkye hkrang na lam jaw ya lam hpe anhte mu mada lu ga ai hku re. Mabyin kru gaw Yawhan laika daw kaba 9 daw kaji 3 hta Yesu shamai shatsai ai lam rai nga ai. I kaji ten kaw na, machyi makaw hkrum ai, myi n mu ai wa hpe Yesu Hkristu gaw shamai sat sat ai. Yuda ni a makam masham, Yuda ni a theology, Karai masa hku nga yang gaw, kaji kawoi yubak a mara majaw, ndai wa dingnye hkrum ai, ngu tsun ai. Rai timung, Yesu Hkristu tsun ai gaw, gade a yubak mara majaw mung n re, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu re ngu nna, hkye hkrang la ai lam jaw ai hpe, anhte Chyum laika hta mu mada lu ai. Ndai lam ni hpe yu ai shaloi, yubak mara gaw jahtum n re ai sha, Karai Kasang a hkye hkrang la lam she jahtum na mahtai re ai hpe anhte adan aleng mu lu ga ai hku re. Anhte hta galaw ra ai lam chyawm me gaw, galai sharai let sak hkrung ra ai lam, dai gaw anhte bai sak jaw ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni, anhte Chyum laika ting kaw yu wa shaloi, myihtoi ni, Israela amyu sha ni hpe mungga hte tsun shadum ai n-gun jaw ai hpungdim dat shagu hta rai timung, Karai Kasang a hkye hkrang la lam bai lu la na, myit mada shara lu la na, amyu mungdan hpe bai gaw gap la lu na lam hpe sha hpungdim da ai hpe, Chyum laika hta mu mada lu ai. Chyum laika, shingran laika jahtum hta rai timung, sumsing ningnan hte hpungdim da ai hpe anhte Chyum laika hta mu mada lu ai. Dai gaw hkye hkrang la lam hte hpungdim da lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte marai dinghkrai, mungkan masha shagu gaw, grau mai kaja ai shawng lam, grau mai kaja ai mungkan, anhte a asak prat hpe gaw gap nga ai ni, myit mang nga ai ni sha re ai majaw, mungkan gaw Karai Kasang a chyeju hta grau ngwipyaw wa na re. Kadai mung hten za wa na hpe myit mang ai lam ni n re ai majaw, sharai n mai hten nun hten za na mungkan byin tai wa na n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a yaw shada lam kaw nan, ndai mungkan gaw ngwipyaw simsa, tengman hpring tsup tara rap ra ai Hkristu bai mungkan tai wa na matu rai nga ai. Rai majaw, ndai mungga hpe madat hkam la nga ai anhte yawng mung, anhte hpe mai byin ai mahkrun hku nna galoi mung, hkye hkrang la lam jaw nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni rai nga ai hpe myit dum let, shakut shaja asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu nna mungga hte ndaram mi n-gun jaw hpungdim dat ai lam re. Ndai mungga hpe madat hkam la nga ni yawng a ntsa, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe matut manoi tut nawng e hkam la lu nga myit ga law.